tule välja, et kas sa näed seda, mis asi seal on. Et sõber ütleb, et ega ma pime ei ole, sest ma ei näe. Et muidu teised ütleb, mõtlesin just, et pärast hakkavad teised ütlevad, mis sa umbluutad. No saad aru? Jah. No meil oli jääsime jälgi, et mis pagana lae see selline on, et nagu ei olnud parras olid, tuled olid täiesti pekkis olid tuled. Kõik need aru, mis tuled need olid seal kuskil mingisuguse selle mis seal Kurasääre tippus on seal juures ja mingid ikka päris suur tegu tundus, nagu oleks väga suur ja niimoodi, aga nagu vaata siis, kui sa välja ei peili, et mis asi see on, et sa ei oska no aga vahest on paljud niisugused asjad, mis on merega seotud. Seal võivad igasugused, kuidas öelda, veepeegeldused olla. Aga see on kummaline vahest, eks ole, need on eri situatsioone. No vaata, kui ei ole ise näinud, võõral on otsustaja rumal olla. See on see, et meie nägemisulatus on ikkagi väga väike. Jah. Et see, et me ei näe, ei tähenda, et neid ei ole. Ja mingi lihtsalt minu küsimus on see, et miks vahest ikkagi nähakse, et miks me neid siis kogu aeg ei näe. Ja miks kogu aeg ei näe. Aga nagu siin ennem rääkisime siin need teatud piirkonnad, et kui loodus eksitav inimene tead, kuidas öelda, selle kaotab selle suunataju või. Vaat need ilmselt, minu isiklik oletus, mingisugused eri magnetväljad ja nagu on ka lindudel. Sinna on aastaid palju tagasi, 49, mis paganuse Lehtse ligidalt see soo oli. Mina olin seal ka pool, maapaus, jutumärkides sunnitööl vabatahtlikult. Suure uduga. See oli sügisel lindude kurgade rännu aeg. Ja kõik oli, tähendab, udu. Ilmselt kured kaotasid orientatsiooni. Ilmselt see udu pidi olema väga globaalne, nii et üles oli ka, eks ole. Nii et kured üks pool tundi tiirutasid ja kui see õhk selgines ja siis alles said, ütleme, selle suuna ja läksid tad minema. Vaat niisugust situatsiooni mina olen korra näinud. Vaat see sama nüüd ongi tead, lindudel ütlevad, et on see magneetiline see taju. Ja ilmselt on need niisugused momendid tulevad ka inimesel maa peal, võivad olla. Nagu siin, eks ole, räägime siin selle uhu lugu siin Liivamäel. Aga eriline niisugune magneetilised mõjud on olemas, jah. See on minu vaatevinkel. Kas see oli Lehtse Rabasaarel või? Jaa, jah. See on ka väga niisugune energeetiliselt võimsad paigad, jah? Jah. See oli 49. aastal. Siis teadmised ja väed, nüüd jõuab tagasi krõõda juurde. Ja võt ma ühe asja veel, et vaata, kui mina oma neid seisukohtasid räägin, minu need tähelepanekud või need teadmised tulevad juba minu vanemate 4. põlv juba tagasi. Võt see on see järjepidevus. Kui antud piirkonnas järjepidevus on katkend, on ka vana teadmiste liin katkend. Näiteks nüüd sul siit paikkonna esivanemate liini ei ole. Ka teadmiste liini ei ole. Muidugi nüüd on tänu moodsatele tehnilistele vahenditele tead palju asju on saadaval ja omandad need teadmised selles liinis. Näiteks kas on kirjanduses, kui jutumärkides üks Juhan 50 aastat tagasi kirjutas ühe episoodi, ühe muinas asjast või.
eks ole, see, te olete kõik seda märganud, see lausejupikene või väikene teade käib 10 raamatutest läbi. Kui keegi nüüd midagi sinna juurde paneb, vot pärast ongi, tead, jutt läheb väga põnevaks on aetud. Iga kirjanik tahaks, et kuule, pane natukene lilleõis juurde, on jälle ilusam. Nii on ka juttudega. aga muideks selle Krõõda juttudega, noh, see on jälle off the record, see praegu lihtsalt nagu Jaa. kaamera käib. Aga Krõõda juttudega ongi nii, et kõik on nagu kleepunud nagu ühe kivi külge ja täiesti noh, aga neid kohalikke, kes teavad, sa ütled, et noh, et see tuleb automaatselt põlvkondade teadmisega, ei tule automaatselt. Jaa. Et sa pead ikkagi olema eraldi uurima, sellepärast et paraku meil ongi siin Villu. Muidu oleks ju iga kohalik, kes on nagu siin paar põlve elanud. see on ka, see selles mõttes ei tule automaatselt, et siin on veel paar kohalikku, kellega ma olen rääkinud ja nad ütlevad, et aga nende peres ei räägitud, nad ei tea midagi. Tegelikult nad on ka väga vanad inimesed ja nad ütlevad, et aga ei, meie peres selliseid asju ei räägitud. Jaa, Kas vaata. need kivikalmeti tegelikult, et ega inimesed ju ei, siin Uuskülas ma olen mõne inimesega rääkinud, et ega alles siis, kui Muura tuli, siis inimesed nagu teadvustasid, et nad elavad kivikalmete otsas. Et varem nad lihtsalt nagu väga, võib-olla olid pered, kus räägiti, aga väga palju oli ka peresid, kus lihtsalt see side oli katkenud. Ja siis tuleb veel see asi, et just tänu sellele õnnetusele, et see kirjasõna on, siis kuna nad on põlmandat põlvu kohalikud, siis nad peaksid ju midagi rääkima, nad räägivad seda sama lugu, mis on nagu koolist ja igalt poolt loetud. Jaa, mis on jaa. juba sellele teisele kivile otsa pookida, juba see viga on, noh, selles mõttes, et nagu, kui sa tõesti tunned iga paiga metsa ja paika, nii nagu sa käid, nagu sina käid ringi Villu, või sina Alar oled ka siin ikka, noh, päris jala. Ikka päris palju ringi käib, see on hoopis teistsugune tunnetus kui siis, kui sa õpid ja siis keegi ütleb ja siis loed sealt. Ja samamoodi Arno Pärna, kes oma lehmadega siin kogu aeg ringi käinud, et tema teab täpselt, et see Võhma hiieniinapuu on Võhma hiieniinapuu ja Ilumäe hiieniinapuu on Ilumäe hiieniinapuu. Et see on hoopis teine paik. Ma tahaks näidata Villule, seal meil on üks hästi ilus tamm seal, aga sinna peab natuke kõndima. See on see kivikalme juures. Aga me sinu sellega saame sõita, et ma ei võtnud enda seda tööautot praegu kaasa, kui ma... Seal Karjamaal saab sõita. 4 veoga saab. Kas see ära ei riku seda või ma ei tea, kas see Arno ei lihata? Ma helistan Arnale, et vaata ise sõitis ka seal Karjamaal. Vaata, Kristiina, ma tahan sinu jutule lisada selle pärandkultuuri kohta. Tead, antud piirkonnas, kuna ma olen ikka öelnud, et kui sa valdad materjali ühte asja, siis sa võid sellel teemal rääkida. Ja nii on ka antud piirkonnas teatud perekonnaliinidel, kas nad on, no ütleme, öeldakse, et vot see teatud niisugune geneetiline hariduse tase. Vaata, meie esivanemad koosnevad, kuule, meie ei tea keegi, kuule, kes siin on poolakaid, sakslasi, võib-olla on isegi türklasi, eri on meie isiksus välja kujunenud. Teatud perekonnaliinid olid nagu mõistus oli natukene ees. Mina olen siin antud piirkonnas, ma võin näppude peal lugeda need perekonnaliinid ära, kes olid natukene oma tavalisest keskkonnast natukene ees. Tavalisel Juhanil või Maril, kui seal ta absoluutselt teda ei huvitanudki. Kui tal oli hea olla, see elu vajalikud vajadused olid kõik täidetud. Sa olid sellega rahul. Aga mis seal tähtede taga, et Kristiinal seisab, teleskoop seisab siin õues, ta vabal ajal vaatab õhtul, kuule, mis seal Marsi peal tehakse. Noh, see näitab ju, inimesel on huvi. Ja kui inimesel on millegi vasta huvi, see viib ju edasi. Ma võin ka öelda, ma nimesi nimeta siin 2-3 perekonnaliini.
absoluutselt on miski asi huvitanud ja küsid ta käest, nagu siin oleme rääkinud. Teine inimene absoluutselt ei tea, ei mäletagi. Nii nagu, aga teine kõrval ütleb, et noh, miks ma ei mäleta. Noh, sellepärast vahest öeldakse, teine näen sinus ilusaid silmi, teine nägi hoopis jalgu või kolmas nägi juukseid. Noh, kas Krõõdal oli ka siis suurem huvi või? no ei tea, juba seal midagi pidi olema, mis hakkas silma. Aga et selle oma jutu natuke koomale tõmmata, tahtsin öelda veel, meie ei rääkinud sellest seal Loobu jõe ääres, seal Vaat... räägime selle libahundi asja ära, siis võtame kõrme või? No libahundi asja mina... Ei, Alaril jäi jutt pooleli. Ja. Ega ma muidugi ei mäletagi, kust kohast see nüüd pooleli jäi. Teil jäi just täpselt sealt, et teist kõigis on olemas libahund. Selle koha pealt, jah. Ja et noh, põhimõte, mis siis sealt nagu ka on välja joonistunud, on jah nagu see, et me saame nii-öelda väge koguda, et me teeme seda nii või teisiti ja et see libahuntlus oli siis nii-öelda nagu selline nagu üldine nimetus sellele, et sellele väe kogumisele. Ja võib-olla, et see nii-öelda kariloomade murdmine, et see ei olnud üldse nagu selline väga austusväärne tegevus, et on teada, et siis hea peremees jättis ikka oma karjast mõned loomad nii-öelda libahundile. See oli pigem nagu selline vallavaeste aitamine. Et kui keegi käis vargil, siis see oli väga inetu tegevus, aga kui keegi nii-öelda, noh, nii nagu meil, ütleme, käiakse mardisanti jooksmas ka, või kadrisanti, et noh, käis santimas, et noh, siis see andmine on ju nagu, noh, et ta ei käinud nii-öelda palumas, et anna mulle, on ju, vaid see oli lihtsalt siuke traditsioon, et mindi ukse taha, üks laulis, teine andis, eks ole, seal mingisugust süüa natukene või mida iganes, on ju. Et see oli natukene samamoodi, et siis üks tegi siis nii-öelda nagu, noh, et mis seal tehti, et kas siis tehti nii-öelda hundi nahk selga ja ma arvan, et pigem mitte. Et võimalik, et seda mingil hetkel ka natukene võidi tehta, aga seal pidi olema, pigem oli nagu nagu hundi lõhn pidi olema juures. Et sa võtsid siis kas tüki hundi nahast või panid selle kuskile endale näiteks juustesse või ja sa nagu see on nagu pikem lugu, et miks inimene ja hunt üldse, et hunt oli siis see, keda nagu imetleti juba pikka aega maarahva seas. Et ta oli nagu loom, kes küttis põhimõtteliselt samu loomi, kui inimene tahtis kätte saada, aga oli selles väga osav. Ja tema nii-öelda üleüldse tema elu, kui teda jälgiti, et seal oli väga palju sellist nagu põnevat, et hunt on kirglik, hunt on omamoodi perehoidev ja et ega noh, et see, et siiamaani nagu räägitakse üsna palju sellest hundi julmusest. Hunt ei ole julm tegelikult, aga noh, et hunt muidugi mingil hetkel ta lihtsalt õpetab oma poegi välja ja nüüd, kui on nagu, et tavaliselt looduses ei ole sellist varianti, et on üks siukene õnnetu mannetu kari on ju, kellest nagu need lambad siin on, et siis seal ta teeb oma tapatööd, et tavaliselt sellist olukorda looduses ei tuleks, et selleks, et hunt saab kitse kätte, ta peab tegema midagi erakordset, ta peab kavaldama üle, et oma normaalses olekus hunt ei jõua kitsele järgi ja ta peab olema alati kavalam, ta peab midagi uut välja mõtlema, et kitse kätte saada ja pluss nii-öelda kollektiivis nii-öelda siis nii-öelda koostööd tegema. Et selles mõttes on olnud hunt nagu tõeliselt selline eeskuju inimesele, et ja siuke müstiline ja huvipakkuv. Ja nüüd mida rohkem sa jälgid ühte looma, seda rohkem sa hakkad temast infot saama. Meil on hästi hea just pärimusmeditsiinis näiteks meil on kaaniteraapia kursus, siis on ka tavaliselt enamusel on, et kaan, issand, kui jube. Et ja siis tavaliselt pärast esimest päeva
kui räägitakse kaani anatoomiast, kaanist, kuidas ta kõik, mis ta kõik, et kuidas ta on, eks ole, et suudab nii isaseks kui emaseks ennast samal ajal nii-öelda teha, et ta siis, et kui nagu inimesed nii-öelda temast saavad nagu oluliselt teistmoodi infot, siis järsku muutub see kaan kuidagi armsaks, kõik tahaksid oma peo peal hoida ja vaadata teda ja lasevad endale panna kaani. Et noh, et järsku muutub, eks ole, samamoodi nii nagu seda hunti hakati siis niimoodi nagu uurima, mõtestama, et ta muutus hästi selliseks põnevaks ja siis oligi see, et teda nagu püüti aimata selle hundi olemust ja sellega saadi siis nii-öelda seda väge. Ja sellega enamasti just oligi pikkade vahemaade läbimine või mingisugune niisugune jõu kogumine, et see, et murti kariloomi selle silti all nii-öelda, et see oli pigem nagu võib-olla et ma ei tea, aga mulle on jäänud nagu mulje sellest, et pigem oli see nii-öelda nagu vallavaeste aitamise teema, et mitte, et ma ei arvaks, et nagu seda siis kuidagi ei võinud keegi teine teha või et aga et see on nagu natukene ülepaisutatud teema ja et nagu me sealt siis ka saime teada, et seda käisid siis nii noored kui vanad mehed kui naised, et ei olnud see, et ainult ilus naine käis. Ja me oleme siis lihtsalt proovinud, et me oleme igal aastal siis teinud lihtsalt, et võtnud hundi inimesi kokku ja nende teadmiste põhjal, mis meil sellest on, et me lihtsalt proovime siis tunnetada, et mis tunne see on, et kas meil muutub midagi teistmoodi ja on ka olnud aasta, kus midagi ei muutunud teistmoodi, et inimesed olid natukene teistmoodi ja kuidagi midagi seal läks valesti, midagi ei õnnestunud ja midagi ei juhtunud, kõik oli tavapärane. Aga enamus aastatel on ikkagi midagi juhtunud nagu, et päris huvitavaid asju on juhtunud ja ei saagi öelda, et alati ei olnud nagu need asjad, mis pärast ka juhtusid, et ega sa ei tea ju, et kas see on seotud sellega või ei ole või et see kõik on niisugune nagu keeruline. Et aga me püüame siis nagu talletada, et kuidas nende inimeste elud lähevad, kas midagi selle aasta jooksul muutub, kas kohe vahetult midagi juhtub, kuidas nende tervised on. Me nagu püüame jälgida nagu erinevaid asju ja lihtsalt nagu vaadata, et ega me kunagi ei saa päriselt teada, mis seal vanasti oli. Aga me saame proovida nüüd, et mis siis, kui me nüüd teeme, et mismoodi siis meil toimub. Et selles mõttes ja mulle millegipärast, kuigi seda on kõige keerulisem seda teha rabas, siis me oleme siiamaani teinud seda alati rabas. Raba on nagu paik, mis on natukene teisest kohtadest eraldi ja et nagu siin on ju nii krõõt muudkui lendab üle raba, kui siis loobumõõnõid lendab üle raba ja et kuidas siis need, seepärast lõigatakse välja, eks just peab alustama täislausega, et kuidas siis need nõiad niimoodi siuh tuleriidele satub, sest enamasti selle kõigi kohtuprotsesside taga on ka kogu see libahundiks käimine, et nagu see on peamine süüdistus olnud ka, siin on ka ikkagi kohtuasjad olnud taga. Ja, et algselt oligi ju see, et põhilised vabandused olidki, et ei, et ma nõidumisega ei tegele, et me käime ainult libahunti jooksmas. Ja see oli nagu nii selline siiras enesest mõistetav, et isegi mõisnikud seda alguses siis nii-öelda karistasid leebelt. Niikaua, kuni siis mingil hetkel tekkis see nagu muutus, kus hakati siis seda nagu täiel määral karistama, nagu võrdsustama nõidusega. Et ja seal võib olla mitu asja, et ühest küljest, et seal võib olla, et need, kes põletati, et tavaliselt see aeg oli keeruline aeg, et väga palju oli kindlasti seda, et kui kellelgi läks teistmoodi, ta oli targem, ta oli kuidagi nutikam, et siis piisas nii nagu nõukogude ajal, et keegi kaebas. Et see oli natukene sarnane selle siis nii-öelda küüditamisega. Et kas küüditati tegelikult ju parimat rahvast ja alati ei teadnud, et kas see tegelikult inimene oligi üldse nagu seda ka ütleme siis nii-öelda nõukogude inimese mõistes seda küüditamist väärt. Et selles mõttes, et seal oli väga palju peale kaebamist, lihtsalt halba soovimist. Et selles mõttes on see väga raske teema ja et ega me ei tea
kas need nõidade põletamised, noh, me oleme kuulnud, et kellelgi oli nii-öelda nagu see, et oli hoopis, et ta võttis nii-öelda tütre süü enda peale või mis iganes selle taga on, aga et noh, kindlasti võis ka olla siis see, et inimesed, kes siis selle abil midagi rohkemat said või oskasid, et kellegile oli see siis pinnuks silmas ja keegi siis kaevas selle peale või et noh, et ega ju noh, reeglina sellest teada saada ikkagi teiste inimeste kaudu ja meie oma inimeste kaudu, et selles mõttes on see alati jah, niisugune raske teema. aga et see ei ole lihtsalt muinasjutt, vaid et seal on praktikaid taga, mis on olnud meile omased. jah, noh kindlasti jah, et selles mõttes see nõidumine, et noh, see on üldse sel ajal noh, siin on nagu paljud terminid, mis on nagu niisugused keerulised, et nõid ja nõidumine, et nõid mõnes mõttes sel ajal ei tähendanud ilmselt seda, mida me praegu mõtleme, et me praegu noh, natukene justkui nõid tähendaks meie jaoks nagu võib-olla võlurit, nagu mingis mõttes noh, natuke paralleeli, aga nõid sel ajal oli nagu kindel nagu nimetus inimesele, kes tegeles teatud asjadega teatud moel, nii nagu oli sepp või oli noh, mingi muu amet seal, et rahvaarst või et ta oli lihtsalt üks noh, nagu konkreetne tegeleja ja ta ei tingimata ei pidanudki noh, nagu võib-olla mingisuguste väga üleloomulike asjadega, sel ajal lihtsalt asjad toimisidki natuke teisiti. Et ja noh, nagu kui me teame, et sõnal on jõud, et ka me praegu jõuame jälle tagasi selleni, et sõna kaudu me saame luua, et asjad hakkavad toimima, noh, et siis oli see lihtsalt kellegi jaoks nagu hästi loomulik tegevus ja see ei olnud nagu mingisugune võluri teema, et ma nüüd teen mingisugust, aga see noh, nagu maagia oli igapäevane nagu, et jällegi jah, et samamoodi, et see, mida me praegu mõtleme nagu sellist üleloomulikuks, oli siis nagu tavaelu. Et me nagu jah, meil on praegu nagu raske mõista, et mis siis toimus tegelikult ja kuidas need asjad toimisid siis sel ajal. Et paljud jah, nagu noh, nagu näiteks nagu sõna reo. Et kindlasti enamus on kasutanud või kuulnud sõna reo, eks ole, et mis selle reo taga on. Tegelikult selle taga on regi, regu, kes siis tähendas ka nii-öelda nõid tarka. Et nüüd on saanud sellest nii-öelda sõimusõna, reo. Et ja noh, et selles mõttes neid nii-öelda nagu teisendeid ongi meil elu täis, et nagu selles mõttes meil ju ongi meelega pööratud need asjad nagu pöördesse, et need asjad kuidagi tunduksid meile koledad ja pahad ja noh, ega hunt samamoodi ju sai ühel hetkel, noh, kui me teame, et ega näiteks nüüd viimasel ajal vist et ei olegi praktiliselt nagu teada, et hunt oleks inimesele liiga teinud. Aga kui me niimoodi rahvasuust kuuleme, et siis oli nagu see hunt oli hirmus paha, miks see hunt nii paha oli? No ikka sellepärast, et tegelikult ta oli ikka hea, aga teda oli vaja pahaks teha. Et kellelgi oli nagu huvi see, et näidata hunti väga pahast valgusest. Et loomulikult hunt murdis ka karja ja sellepärast ta oli ka paha. Ei saa ju öelda, et ta inimesele kurja ei oleks nagu selles mõttes teinud. Aga et temast maaliti nii-öelda nagu noh, et neid asju, millest meil on nagu tahetud maalida vale pilt, neid asju on hästi palju. Et ja sellepärast ka see libahunt nii-öelda sai siis nii-öelda nagu sellise väga halva valguse, kuigi see põhimõtteliselt oli mingil määral samasugune nagu kadrisant või mardisant, et selline rahvuslik traditsioon lihtsalt, mida tehti. Jah, see on kõik suur elufilosoofia. Kui sa ei saanud asjast aru, sealt hakkas ebausk.
seletamatus oli nii. Seletamatus. Siis hakkasid otsima seda, mis selle, noh, mis selle taga siis on, mis see põhjustas selle. Noh, ja siis hakkasid omistama, eks ole. Et näe, see Anna või Maali või Juhan, et tal oli niisugune sündmus, et seal peres oli näe, võib-olla see hunt tuli murdis lamba ära, ütleme, lammas oli murtud. No kes ei käis? Et see Anna või Juhan käis meil, et vaatas kurja silmaga, öeldakse sellepärast näe, väikse lapse juurde või oma karjalauta uskumus oli, võõrast inimest sinna ei lastud. Sa tuled, noh, kaed ära. Mis see ära kaetamine siis tähendab? Nõidusid ära. Sisendasid kurja vaimu ja tuli õnnetus. Need on kõik omavahel seoses. Aga muidugi see, nüüd see libahundi teema ja hunt oli meie rahvuskultuuris ikkagi, kuidas öelda, kurjuse kehastus. See oli tavainimesele kõik see suurem vaenlane. Kui tema murdis tema lamba ära või lehma, see oli sellel pärismaalasel, ütleme, elanikul kõige tähtsam. Ja hunt saigi omale selle kurjuse kehastuse nimetuse. Ega see ei tähenda, et aeg on lõputu ja muutub, et praegast on see hunt meie rahvusloomaks määratud. See on kõik suhteline. Kui on üks ajastu, siis meil on mineviku tulevikust ju näha. Venelane oli kõik see targem, kõige võimsam inimene maailmas, terve maailma päästis kõigist kurjusest. See oli kommunismi ajastu. Läheb mööda, nüüd on teine ajastu. Nii on käinud, kuule, suured impeeriumid, Roomad ja ei tea, mis kauged ajad veel. Igal ajal on olnud oma väärtuse hinnang. Ja nii on ka praegu ja saab tulevikus olema. Ainult, et kui inimene tahab lahti selle mõtestada, võib-olla, et see Jumal. Aga mingisugune kõrgem võim pidi ju ka olema. Kui see hunt oli kuradi kambamees. Aga keegi kõrgem pidi veel olema, mis on headuse kehastus. Aga kus see pidi siis leidma? Kui kurat oli seal allpool, no Jumal oli üleööl pool. Sealt paistis päike, sealt paistis valgust. Ja ega siis muidu öelda, et no kuule, see filosoofia on lõputu. Võib-olla, et see on meie kõige targemas, kõige vanemas raamatus Piiblis öeldud, et see ei ole päris, nagu öelda, tuulest võetud. Võib-olla, et see kõige targem praegu mõistes see inimene, no ta oli ka üks loomaliik teiste neljajalgsete kõrval. Kas nüüd see jumalus eluilmas, äkki see Jumal tuligi sealt taevast ja on meie esi isa. See võib ka nii olla. Ahvid olid siin päris maalased. Aga see võib ju ka nii hoopis olla. Meie tulime uuele planeedile, asutasime seda. Kui üks loomaliik. Nende kõikide teiste neljajalgsete kõrval. Võib-olla oli see nii. Meie tulime, koloniseerisime selle maailma ära. Aga see on ka Piiblis öeldud, eks ole, et taevast tuli niisugune läbipaistev kupliga, tead, eks ole. Noh, keegi pole sellele seletust ju andnud. Aga praegast uuema aja tarkuse järgi, noh, me näeme neid uhvuse, eks ole. Jutumärkides näeme, kõigile pole seda antud. Neid on ju tuhanded, kes seda maailmas näinud. Ja
Kristiina praegu istub minu vastas ja tal on niisugune võluv naeratus näol, et tead, üks inimene nägi ka kuule uhvut, seletamatut objekti. No ega ta unes ei näinud, see oli ka päeva ajal. Ja neid on ju niisusi, kuidas öelda, neid niisusi juhtumeid on ju, eks ole, sadasid, tuhandeid. On neid uhvu inimesi jutumärkides näinud. Aga kõik nad on suurem osa olnud millegipärast 2 jalaga. Ja mingisuguse taolised inimesele. Ja neid on ka erinevaid olnud. Tähendab, me ei saa omale koputada vastarindu, et ainult, vaat meie oleme, nagu praegune me inimene oleme A ja O. Ka ilmselt see uhvukultuuri, nimetan seda niimoodi. Neid on, ühed on need pilusilmsed, on võib-olla hiinlased või korealased. Selline teine siin see Euroopa või Ladina-Euroopa on niisugune inimeste kultuur on hoopis pikemalt. Nii on ka ahvidel. Ahvid, üks ahviselts on niisugune, teine on naamoodi. Aga ega ikka praegu, kui võtad seda evolutsiooni, ega ikka ühegi eeslist pole hobust saanud, ega vastupidi. Igaüks on oma ligiga läinud edasi. Ja kui niimoodi seda filosoofiat keeruta, see on lõputu. Igal ühel on, räägib oma mõistuse piires, nii ka mina. Vot see on niisugune vahepealne jutt. Tegelikult ma ei tea nüüd, kas kõigepealt käime väega paigad Loobujõe ääres läbi ja siis räägime, mis asi on looduslik pühapaik. Aga selle jah, selle võiks ära ja siis lõpetada sellega, et mis on looduslik pühapaik ja et kas meie pole, et see ongi jälle ikkagi maailma taju, looduslikud pühapaigad on ju ikkagi osa teatud religioossest või sinu tajusüsteemist, et on ikkagi oluline vahe sees, et mida nimeta looduslikuks pühapaigaks ja mida mitte. Aga ma nüüd küsin, kuna sina oled nüüd antud piirkonnas on eriline huvi nende pühapaikade kohta. Kas sinul on paberi peal, nagu öelda, ritta pandud, nii kui minul metsavenna punkrid on, need pühapaiga niisugune oletatav nagu nimistu? Mis on sinu jaoks looduslik pühapaik? Tuleb siis ära see küsimus. Mõttega, jah. Et ei, kõigepealt mul ei ole nagu selles mõttes, et sellega nüüd on tegelenud Ahtokaasik, et neid pühapaiku kaardistada, et panna kirja nii-öelda, et minu jaoks ei ole nagu olnud praegu see nagu antud hetkel nii-öelda minu teema, et neid nii-öelda kaardistada ja paika panna, et see on hästi oluline, et aga see on olnud nagu teiste inimeste teema praegu, et minu teema on olnud ikkagi pigem nii-öelda nende asjade tunnetamine ja seletamine ja arusaamine ja kõigepealt mul on vaja endale aru saada sellest üldse, et mis need on ja et mis asi on pühapaik minu jaoks, et ega selles mõttes minu jaoks on see piir on tegelikult väga hägune, et kus kohas on pühapaik ja et mis asi on üldse nagu et see natukene ei ole selles mõttes minu teema, et mina ei tee oma peas nagu väga selgeid niisuguseid liigitusi, et see on pühapaik ja see ei ole pühapaik ja et ma lähen nüüd pühapaika, et mina lähen loodusesse ja püüan nii-öelda aru saada ja tunnetada üldse loodust, et minu jaoks on nagu väga paljud paigad, mis ei ole kuidagi pühapaigad, on minu jaoks sama väärtuslikud enam-vähem paigad kui mõned nii-öelda pühapaigaks kuulutatud. Et minu jaoks on lihtsalt see, et kas ta on puutumatu ja et kuidas ma saan nagu seda mis ma nagu millist vahetust ma saan siis nii-öelda selle loodusega
tekitada, et mida mul on temale anda, mida temal on mulle anda, et kas selles paigas on mul hea, kas mida ma sellest paigast tajun, et mida ma saan sellest juurde, mida ma saan siia anda, nagu ära anda võib-olla ka endast, et eks inimene ole ikkagi natukene ju ka egoistlik, et ta ikkagi ka vanadel aegadel on teinud ju niisugust nii-öelda loodusega diili, et ka jumalatega tehti alati nii-öelda nagu väga koleda sõnaga, et aga see lihtsalt tänapäeva kontekstis on lihtsalt nagu tehti kaupa, et alati, kui sa midagi tahtsid, siis kõigepealt andsid ja siis sa said vastu ja siis ongi alati nagu, see on nagu loomulik mõtlemine, et kui sa kuskile lähed, et mida sul on anda sellele paigale ja mida sa sooviksid sellelt paigalt, et mida see paik on nagu võimeline sulle andma või mida sa tajud, et ta võiks sulle anda. Et ja nagu täiesti eraldi teema on tegelikult ikkagi need pühapaigad selles mõttes, et see on olnud paik, kus on inimesed käinud koos, nad on hoidnud seda puutumatuna ja see on väärtus nagu selles mõttes, et see on nii-öelda kollektiivselt, ajalooliselt pikalt olnud siis kaitstud ja sinna on siis jäetud oma nii-öelda energiat, oma head energiat, oma parimat energiat, samamoodi nii nagu suitsusaun, eks ole, või saun nagu selles mõttes, et ka seda siis ju nii-öelda iga käimisega põhimõtteliselt püüti teha nagu paremaks, et see saun iga järgmise korraga oleks rohkem püha paik, väärtuslikum paik, millest on võimalik ka siis tagasi saada rohkemat. Et et milline, et omaette asi on nüüd need raviallikad näiteks, et tõepoolest, kui on nagu see pärimus olnud, et sellest allikast on inimesed näiteks ravinud, et ei ole ju, et kuigi me teame, et üldiselt allikaveega üldiselt ikka nagu silmi ja mingeid kohti nagu püüti pigem rohkem ravida, kui võib-olla seal, ma ei tea, põiehaigusi, mis on ka nagu loogiline või aga mõned allikad olid silmaallikad ja teised ei olnud silmaallikad, et kuidas on see tulnud, et see üks allikas on saanud nii-öelda oma nime, et ilmselgelt selle taga on midagi ja kui seal juba on saadud abi sellest, siis on seda ka nagu nende ohvriandidega, et mida on antud ja sellega kogu aeg nagu võimendatakse seda nagu jõudu ka, et seda väge tekib sinna rohkem just selliselt, nagu sellesse panustatakse seda energiat. Ma lisaksin sellele jutule juurde, täna istume siin Tooma õuest. Kui me läheme sinna Tooma nüüd, ma nimetan seda rehetuppa. Rehetuppa, kuidas te seda ise nimetate, kas köök või elutuba. Ma olen seal ju palju aastakümneid tagasi käinud, paljud korrad käinud ja ma tunnen, lähen sinna rehetuppa, istume seal. Ma tunnen, siin on teine aura. Vaatan, istun seal trepi peal, enne istusime, vaatasin, näe, siit paistab see vana aidanurk, seal on saun. See mul vaislikult tuleb meelde. Vaatan seda õue, see on aura, praegas minu silmad ees. Ma vaatan sinnapoole, näe, siin on naabritalu, see Kuutpai, Mardi kodud oli Martinist metsavend pärast, vangis pärast, muidugi nüüd surnud, mäletan tema ema vennad. Need praegu seal pool lagud ait on praegu mul silmes, elumaja, pool nurka on seal püsti. Kui ma, ütleme, kui oma vanusega arvestades 80 aastat tagasi mäletan seda, kui see maja oli püsti, kes inimesed siit on käinud läbi. No ei tea, kas vaislikult või ebausuga, mul on teatud aura tekib selle vastu. Ma vaatan siin Tooma õuest, seal nüüd on seal ainult laudapõhi ja seal laste mängualad. Ma mäletan seda aega, kui seal olid hooned peal.
kaev on silmade ees, praegu on see kaev ilusti kinni kaetud. See on kõik silmade ees. Kas ma ütlen, kas ebateadlikult on aura tekkinud? Ma näiteks oma koduõues, kuna seal, eks ole, on need esivanemad, ütleme see 300 aastat elanud. Teatud õue osas on aura. Mina nimetan teda nii. Aga uuema osas ei ole. Tahad või ei taha. Kas see uue maja mõtted, näed, see on nüüd ehitanud, see ütleme, no ma ütlen, see vahest ikka ütlen uraaeg, kommunistide aeg. Seal ta ei tekita mulle mitte mingisuguseid tundeid. Aga igal vanal talukohal ja värgil on aura olemas, näiteks seal on võib-olla rääkisime siin allikatest ja igasuguse uute teadmistega, võimalustega, tead, need väärtuste otsijad. No see on võõras element ja nüüd tulebki vast küsimus, et ütles mulle poeg nüüd ühel päeval, et kuule, sa pead selle märgi sealt vana Verstekivi koha pealt ära võtma, et siin muinasajal elati. See meelitab, kui ma olen see vanaatik, tol metalliga kuule otsima, et ahaa, siin on muinasajal elatud. No proovime järgi, kas maa sees midagi järgi ka on. Noh, tulevad niisugused mõtted, noh. Aga et selle niisuguse austuse koha pealt ja see on kõik olemas, ma olen ju seda ma teist korda enam hakkan seda rääkisin Ilumäe kalmistu juurest, kui oli, et surnud tulid maa seest välja ja noh, selle kogudusmaja kogu ajalooga. Et sellel majal on mingisugune sündmuste ahel, kui paned retta juba, kui minu teadmised juba lubavad, eks ole, selle kohaga ütleme 100 aastat tagasi, on mingisugune negatiivne, no ma ei ütle seda needus, aga negatiivne sündmuste ahel. Vot selle pealt tuleme siin selle piibli juurde jälle tagasi, et Jumal ei jäta seda sinu jutumärkides pattu karistamata 3., 4. põlvest saadik. See kõik kuulub ühte selle mõistmise alla. Need on kõik niisugused hüpoteetilised minu jutt, aga see on tegelikult tõepärane. Ja nii ka igasuguste pühamutega inimene pidi kuskilt toetust otsima, kas siis päikesest, kivist või maast või allikast, suurest puust. Aga kui ühe koha peal on, tähendab nagu öelda, et selline aura on seal, ma nimetan 100 aastat elatud. Selle maa koha peal, paikonna peal on aura teine. Ja see on nagu minu niisugune isiklik mõttemõlgutus. Jaa, kindlasti, et selles mõttes on seda hästi tore, et sa seda ka niimoodi tunned. Ja muidugi see jumalate teema ongi selles mõttes keeruline, et meil on olnud ju animistlik maailmakäsitlus, nagu see, mis on meie maarahval tegelikult olnud algselt. Ja seal ei olnud nagu seda head ega kurja, et ei olnud ainu jumalat, et jumalad olidki erinevates kohtades, olid metsas ja nurmel ja vees ja kus iganes, eks ole, ja neid jumalaid oligi palju ja need olid kõik sellised kuidagi nagu käega katsutavad ja läbiräägitavad ja kaupa tehtavad ja ei olnud olemas sellist asi nagu hea ja kuri, et kui me siin ka rääkisime sellest, et nüüd viimasel hetkel või viimasel ajal oli see hunt saanud nagu sellise kurjuse sümboli, et siis et maarahval endal ju ei olnudki nagu
kurja mõistet nagu algselt otseselt olemas. Et oligi, asjad juhtusid kas sellel või sellel põhjusel, aga et ei olnud, et keegi oleks olnud kuri või hea. Et see tekkiski nii-öelda nagu ainujumala nii-öelda tekkimisega siis see suhe, et on nii-öelda hea ja kuri ja on keegi, kes ütleb, kuidas on õige, et kuni sinnamaani oli siis erineva ja noh, et ka sinnamaani oli nagu hästi oluline see, et mitte, et miks sa midagi teed, et me tahame ka alati teada, et nüüd tänapäeval, et kui sa hakkad midagi tegema, et või noh, et mis asi on nagu see, mis selle nagu asja tekitab, et kui ma näiteks võtan põdrakanepit, et aga mis aine see on, et mis seal tekitab. Sel ajal ei olnud see oluline, et mis asi seda tekitab, vaid kuidas ma pean nagu käituma, et juhtuks selline asi. Ja kui ma käitusin sellisel moel, siis vahet ei olnud, mis asi seda tekitas, on ju, et oluline oli see tulemus, et ma saaksin sellise tulemuse. Et selle tulemuse saavutamiseks ma pidin tegema neid asju ja meie jaoks nad võivad olla tunduda isegi väga absurdsed vahepeal ja üldsegi mitte mingisugust seost või loogikat ei pruugi seal olla, aga sellel ei olegi tähtsus, et oluline oli see, et selle kaudu saavutati midagi. Et ka tänapäeval, et kus me teame, et sõna loob, et siis me oleme ka hakanud nendesse asjadesse natukene teistmoodi suhtuma ja et see, mis mulle tundub, et kui seal midagi on halba juhtunud, et kindlasti on ju üks asi, mis seal halba juhtus, et see hiis võeti ju sealt maha, et need puud on ju maha raiutud ja sinna on ehitatud võõrad pühapaigad, et eks see kindlasti jätab ju kõik jälje. Aga et samas ei saa seda nagu üle dramatiseerida. Mitte alati. Ei raiutud maha. Sama lauluga edada, et kirik tuli sinna peale. Ja, lihtsalt, ja, et püüti nii-öelda nagu, et ega et selles mõttes ei taha kunagi olla nagu ülekohtune, et see keskaeg oligi ju niisugune mingis mõttes nagu võitluste ja piiride paneku aeg, et kellel oli vastandused ei olnud absoluutselt, ei eestlaste, baltikatlaste, ei kirik selle, et see natuke... Et selles mõttes pigem oli see, et kellel seda jõudu sel hetkel rohkem oli, see ka selle paiga nii-öelda võttis ja loomulikult ta tahtis siis ka see, et tema nii-öelda mõjuvõim ja siis nii-öelda mõtteviisid siis seal leviksid, et see oli nagu arusaadav, et miks seda kõike niimoodi tehti, et aga vaata, koos sellega tuleb välja, igal ajastul olid omad tõed. Ja siiamaani. Aga väga paigad on ikka august kartust äratavad. Jaa. Aga mulle tundub see, et rääkides libahundist, siis see on tegelikult puhas šamaani praktika. Inimesed olid lihtsalt nii palju teadlikumad, see väljaga kontaktis. Ja see oligi nagu valdav, eks ju. Siis kirik hakkas suruma mingil hetkel omas puhas võimuvõitlus. Siis suruti sulle peale ja piisas ainult võib-olla sellest libahundi selliseks üleüldiseks tekkiks. Piisas sellest, et võib-olla huntide arvukus ühel hetkel suurenes. Ja siis see et millest võib tekkida mingisugune selline, et nüüd on hunt halb või et oligi, et ühel paar aastat oli hunti liiga palju ja see võis käivitada ja pluss veel ütleme, mis väga paljustki Eesti ajaloo käsitluses on see, et me elame mingisuguses 19. sajandi a la Kitzbergi ja et me tegelikult ei mõtle üldse nende asjade nagu tausta, mis tegelikult oli, et meil on need just 19. sajandi sellised mingid võltsideed, et oli ka kuidagi vaja kallutada, eks ju, tekitada mingisugust ideoloogiat. Et see on hästi kihvt teema tegelikult. Saaks selle filmi lõpus korraks need kukermäed ja need ka ikka. Jaa, aga võtaks selle kukermäe nüüd, et muidu jääb see... Aga tead, kui mõnus on selline arutelu, et me võime siin nagu seda, vaata, mis meil selline korral, et sellised arutelud on ka nii vajalikud.
et nagu iseenesest väga äge, et see linti saab, sest et mitte see, aga räägime Kukermäest. jah, et see aga või tähendab, et nüüd kui on üheselt selge, et looduslikud pühapaigad on lihtsalt väega-paigad, sõltumata sellest, kas nad on loodud, nad võivad ka tegelikult inimtekkelised olla, mis tähendab siis taluõued on ka väega-paigad, kus me tagasi oleme nüüd taluõue juures, kahtlemata. et lihtsalt väega-paigad, et ja osa sellest on nagu just selle inimmõju seal, mis selle väe annab nagu sinna, et tuleme siis tagasi, siis tähendab Lahemaa väega-paikade juurde, jah. aga ühte asja ma tahtsin veel, see ei pea ka linti minema. ei, see kõik läheb linti, et keeras. mida ma tahtsin öelda, et mida minu praktika või nagu see, et ma ei näe, ma ei kuule, aga ma tunnetan energiaid. Ja see, et kui on, me rääkisime enne maamagnetanomaaliatest ja et näiteks kui lähetegi sinna mäe otsa, et vaadake, kui palju kahearvulisi puid seal on. Kui on maamagnetanomaalia, siis näiteks kui minna Kaliningradi poole, seal on Leedu, see oli minu arust, ei, või oli see Kaliningradi või Leedu, ma ei mäletanud. Seal on ka üks selline ala, mis on püha paik, see minu arust oli Leedu territooriumil, kus on ka männid, on sellised hästi veidra kujuga. Kuras on? See on, tead, ma ei mäletanud. Mul on see koht olemas tegelikult, ma tegin pilte seal palju. Et ja kui siin ka vaadata, või igal pool, kus sa lähed ja vaatad, et hästi veidra kujuga puud on, siis mina olen nagu hakanud tabama seda ära, et seal on maamagnetanomaalia. Ja tihtipeale sellistes pühades kohtades ongi tegelikult maamagnetanomaalia. Inimesed seal tundsid midagi, eks ju, kõik ju ei näe, aga me tunneme tegelikult, me tajume seda, et siin midagi on ja siis me hakkame omistama igasuguseid tähendusi. Aga lihtsalt, et siin kandis ka, kui nagu ringi liikuda, siis tasub nagu tähele panna, kui palju on siin väga mitmeharulisi mände näiteks, mis tegelikult ei ole normaalne, mänd ju kasvab ikkagi niimoodi sirgelt peaks kasvama. Osad ütlevad, et jaa, tuul ka kindlasti mõjutab, aga mitte konkreetselt nendes kohtades. See tuule need männid on tavaliselt alati saarte peal, eks ju, ühtepidi viltu, sellepärast, et tuul ongi tavaliselt ühest suunast. Et siin kui minna jalutama, siis tasub nagu tähele panna. Aga nüüd ma lõpetasin, nüüd räägime siis Kukermäe. No Kristiina. Aga selle paigaga ei ole siis üldse värimust, ma ei saa aru, see on nii veider. Kristiina praegu rääkis sellest ja siit, no see on mitu korda vist mööda käinud. Ühel korral käisime koguni seal Liivamäel selle, kus tema see uhuga kohtamine olid seda paikkonda, kuna ma mäletan lapsest peale seda kohta, kuna muidugi neid puid on kasvanud kõik juurde. Ja mõtlesin, tead, tõesti, et näed, huvitav küll, et need selle koha peal, selle piirkonnas on kõik need männi üleval lada otsa läinud, tead, sabruks, kuule, 4, 5, 6, tead, seda, latva on. Ja tõesti, hakkad mõtlema, et midagi on teistmoodi. Ja ei oskagi selle kohta rohkem öelda, et kui oma silmaga näed ja tunnetad, siis saad võib-olla kõige paremini mõistad seda, et millest see asi tuli. Ja kui nüüd minna edasi minna sinna eelpool mainitud Kukermäe nimetuse alla Loobu jõe ääres Vatku külast lõunasse. Seal on üks niisugune loodusliku koht, nimetus Kukermäe. Mina ei ole saanud kellegi targema inimese käest küsida, võib-olla selles
Eesti selles sõnaraamatus, selles, mis ta on, õssis. Kas seal on mingisugune selle sõna tõlgendus? On siit öelda kukker, kas see on mingisugune mineraalkivim on kukker? On olemas. Ma ei tea seda. Aga selle mäekünka nimetus on Kukermägi. Mis see siis see omaette objekt on? See on umbes, noh, võib-olla, et ma natuke valetan, umbes 20 meetri kõrgune ja ma pole aastaid seal ju, palju aastakümneid, kui mina viimati seal olin, kuule, võib-olla 60 aastat. Ja see läbimõõt on umbes, ei tea, võib-olla 40 meetrit, 50. Ja see on Loobu jõe vahetus, no kuidas ta lähetus, jõgi jookseb sealt samalt kõrvalt läbi. Aga miks tema nimi Kukermägi on? Mina selle koha nagu mingisugust tõlgendust mina ei ole vähemalt kuulnud. Võib-olla kohalikudest keegi, võib-olla seal Kleemani-Liia veel, kes seal võib-olla on midagi kuulnud. Ja nüüd, ja see on Lemminge talust, aga ta on ikkagi sirjoones, ma mõtlen linnulennult. Võib-olla kindlasti on 0,5 kilomeetrit, ma usun kindlasti 0,5 kilomeetrit. On tema siis nagu põhja poole jääb. Et see tekkelugu võis olla, ma ei tea, kas ma vist Daniel Mooraga vist rääkisin, et ta võis olla selle jääaja jäämõjul tekkinud, et lükkas sinna niisuguse mäe, nagu öelda, kokku. Tõlgendus niisugune ja võib-olla ta ongi loogiline. Aga nüüd selle Kukermäest tulla natuke tagasi uuesti põhja poole. Loobu jõe äärest on see nimetatud kuningate kivi. On võib-olla, et selle jõe äärest võib-olla 100 meetrit pakun umbkaudu, võib-olla on see enam-vähem sinna poole. Seal on mitte väga kõrge, küllaltki suhteliselt minu mälestus järgi madal, meetri kõrgune, aga see on natukene suurem. Minule ütles selle talu viimane vanem perepoeg Ants. See on muidugi tema teadmised olid pärit oma isalt, vanaisalt. Need olid mõlemad Antsud. See noorem oli siis, oli juba vist 3. Ants, vaata oli vanasti niisugune mood perepoja nimi, noh, panna edasi. Vabandust. Ütles, et seda, et vanad rääkisid, et selle kivi peal olid Eesti kuningad käinud nõu pidamas. Vot niisugune lause oli. Et Eesti kuningad käisid nõu pidamas. Ja muud teavet selle kivi kohta ei olnud. Ei olnud. Aga mingisugust, et selle koha peal mingisugust, noh, kuidas öelda, püha paika. Igatahes tema ei rääginud, ainult selle Vatkukülas selle talu nime ei teagi, noh, see on seal Kleemani-Liia juures,
alajaama juures, et on seda ohvrikivina vist on see vist kirjas, ohvrikivina. Aga veel tahtsin moment öelda selle Lemminge talu äärde, kuna see oli iidne talukoht, üksik ta on kõige vanematest, seal 1711 meetriga raamatus ka vist on üksiktalu registris. Kas tema on võimalik, et tema esivanem on ka, kuna on nende Jooveski valkudega ja ka selle Lemminge esiisa, kõik see vanem nimetus on, näete, mul moment ei ole see peas. Oli nagu ka kuule, võõrapärane nimetus oli. Aga selle talu kohta midagi rohkem ma lihtsalt ei tea, et ka see Lemminge see vanaisa ka, nagu ma nimetasin, Ants, tema oli ka sepp, nendel oli oma sepapada. Vana ajal, tollel ajal, kuna sepapada oli talu juures, see oli juba jõukuse ja väärikuse tunnus, sest ilma sepakunstita ei saanud midagi rauda ju töötleda. Rauda pidi ju suendama ja taguma, et sepakunst oli nendel kuni lõpuni. Ainult ütlen veel nii palju juurde, et see 51. aastal see talu langes ka repressioonide alla. See terve talu mõisteti tähendab isa Ants abikaasa Aliidega ja 2 poega, Einu ja poeg Ants, ja tulid elusalt sealt tagasi metsavendade varjamise eest. See oleks nagu lühidalt selle Lemmingest. Aga nad olid väga töökad, üks väga töökas taluperede põlvkond, ütleme niimoodi. See oleks lühidalt jõudnud selle kohta. Aga kui sealt edasi minna, muidugi seda on Palmse mõisa meetrikast loeb ka välja, seal Jooveskil oli vähemalt 2 veskid oli, 2 veski kohta oli, nagu eelpool nimetatud, ma ütlesin, valk. Ka see on sellesama valkide suguvõsa, kes praegastki on veel. Need on järeltulijate liin on ilmselt. Ja siis oli ka Jooveski nime, nagu öelda, kõrval, veel lõuna poole minna natuke Jooveskilt välja, oli Pundi. See oli talu nimi või oli ka siis hiljem perekonnanimi. Pundi veski on ka meetrikas nimetatud. Ja sellega nagu see veskitasi sellega lõppeb, ainult edasi juba läheb, eks ole, see siin eelpool nimetatud loobu nõid. Mina loobu nõiast rohkem mingisuguseid etnograafilisi andmeid varasemad ei tea, rohkem kui see nimetatud see loobu nõid käis üle Laukasoo Vähi-selja teed, mida käisin iial nõidumas selle ohvrikivil. Sellest ma ei tea. Ja sellega seoses nüüd see, aga vahepeal see Jooveskist natuke minna lõuna poole, see nimetanud, kus oli jutumärkidest, ta ei olnud tollal ei olnud küla, on nimetanud see Aasu.
Aasu talupere koht on, tähendab, siis ka no vana talukoht. Ja selle lähedal oli veel see legendaarne üks Esvalder, kes oli erilise võõrapärase näoprofiiliga. Ma nimetasin võõrapärase. Ja kes oli kirglik salakütt, kalamees ja ilmselt ka väga julge mees, aga tema pidi olema, seda ma vist millalgi mälestustes mainisin, et tema oli Kolga mõisas, tähendab tema ema oli teeninud Kolga mõisas tootüdrukuna ja tema nimi oli Taadu Leenu. Ja tema isa oli selle nüüd Esvalderi, nimi tema oli Eduard Esvalder ja tema isa oli Kolga graaf. Vot see on nüüd, kes on Lauka soo ääres tegelikult. See Esvalderi koht oli nagu eraldi, ta oli Aasu nagu praeguse nimetuse Uueküla külaosa. Aasu sellest taluperedest oli ikkagi võib-olla ja mitte pool kilomeetrit oli lõuna pool. Sest nimetusega nagu siin see Aasu, vanasti oli seal ainult üks talupere, see oli Aasu. Nüüd hiljem oli seal, oli ta nüüd praegune seal veel elab nende viimaste Aasude järeltulija Ants, nende perekonnanimi oli Irsfeld ja seal oli veel Kepp ja Kiidla juba oli Joovski pool. See on nagu selle piirkonna, aga ainult tahtsid, et ma natuke Lauka soo asja võisin mainisin. Muidugi vana, see oli kõik see vanema inimese Maria Pöösbergi mälestuse järgi, kes seda mulle rääkis ise. Tema isa oli kas oli nüüd Madis? Nimetus järgi, kes oli mõisa metsavaht, ütles niimoodi, et kuna nende koht on Uueküla, Nõmmeküla siin, sama siin selle Uueküla, Nõmmeküla see maja oli mõisa metsavai koht. Ütles mulle nii, et enne oli Lauka soo pealt lage, ainult kutsuti Lauka soo mägi ja seal oli niisugune väikene metsatukk. Ülejäänud soo oli lage. Vot need on niisugused väga head nende vanade inimeste mälestuste killud, mis on tõepäraselt kirjeldanud antud kohta. Minu mõttega nende mälestused on kõige väärtuslikumad niisugused detailid, kirjeldused. Ülejäänud oli lage ja mõisa ajal hakati, no sinna paneme ka võib-olla juba paneme 200 aastat tagasi, kui hakati piirama seda Lauka soo laienemist. Kuna mõis tahtis omal ju tootmise maad, kuna need sooäärsed alad, nendest ju said teha heinamaad või karjamaad. Ja piiras hakkas Lauka sood kraaviga. Kõige esimene kraav on ju praegast on ju tundnud, need on kõik praegusel ajal suures metsas. Nii Loobu jõe pool, nii ka siin lõunas siit samast Uueküla tagant Palmse Võsupärali külani välja. Hakati piirama ja nii mõis
sai omale palju seda nagu no ütleme jutumärkides pool haritavad maad, sai seda karjamaad ja heinamaad, kus sai see Teu inimene ka oma heina teha. Ega see mõisnik kuule oma keskmõisad selle Teu mehele ei andnud seda maad. Sina pidid ise töö ja vaevaga pidid seda harima. Vaat nii palju. Ja ma sellest vast rohkem ei rääkinud. Seekord meie Nõmme külast ei räägi, kuna mul on täpsed nimetused ja perede andmed ei ole peas päriselt. Seda teeme järgmine kord, kui see võimalus meil tuleb. Ja ma selle kohta nagu praegu ei oska, kui just midagi just küsida mu käest, siis ma võin vastata.